Sadong Langtuk Terang arong along Rongker karkli pon. Karlitang Sarsing Ingti aphan an pachorap pon. Pranab Das pen Veronica Tissopi angbong lamki keklem. Rongker karkli padopon. Vothatlangso along Against Drug Abuse Awareness Program kedeng pon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Deithor Taradong number 2 Langtuk Terang arong along Arkoi 5, 2023 arni Rongker karkli padopon. Kurusar Pondit Terang, Ramsing Terang, Borson Kro atumsi karkli padoponlo. Vomut vokanta mesen. Local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi ta kerap pajirdun pusi Kurusar Pondit Terang pen pachinipon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Do Karbi arat do-an aphan Taradong Langtuk Terang ahin pen Rongker karkli ahirjume nangpajirlo dei, kardom. Kardom. Lasi ahok lo, phusar phisar angthun ateng pensi penang lethot sitame Arkoi 5 arni dak Taradong Langtuk Terang arong along mesen pen itum Rongker arkli ponlonglo lapen vomut vokan sitame khinde athai avepin mesen me-et lapen kevang ilang arni an sitame pini karkli pon katheklong ateng pensi Karbi aron bari Honghari aron kekroi atum an sitame thirthip jilang lapen thirpe me jilang. Lasi kadokave solangdo Karbi arat aphan an sitame kevang jilang asengkan apor pen an sitame ilitum Arkoi 5 arni Rongker apharman karkli kapacheton peji aphan sitame Taradong Langtuk Terang arong arat hoi pen achiniri lapen pachiniponlo. Lasi an si ilitum karkli kaphejo arat atum sitame itum non Rongker arni ason thak ning charong pen kethok kejir arnam angno jakong orang kachohang pen chenglok ilitum an si ardi chipi ponra kevang ilang arni anta chunlong pame pen itum keklem ponji aphan bor-ipon hurlonang. Lapen pini adak sitame itum kecheng pen kejut an kurusar atum an sitame adap phrang chinglu chingthir ingthir et pensi alanglitum se arklilo, se arkli patam et kadokave me-et pensi ilitum non cho arong jun arong pen itum non mesen pen pachun ponlonglo pusi kadokave arat tame Langtuk Terang arong hoi pen pachinipon thulo. Kardom. Bokajan rongsopi Bormanthi amekar Karlitang Sarsing Ingti aphan patumi an pachorap ponlo. Laso along abarim KAAC EM Jagat Sing Ingti, SGB Borsing Bey, AGYCP Bokajan Regional Committee amaiphu Sondip Saikia, chunbang Niloy Duara atum chetongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Arkoi 5 arni Dolamara Sarthe Teron arong amekar Samuel Ingti achor Veronica Tissopi pen police asaiphu Pranab Das angbong lamki keklang pon. Asa klembangpi Veronica Tissopi ahem vangsi police Pranab Das ke keponji aphan kebor-i ahut ahem asor Samuel Ingti chethekdun longloklo. Laso ahut rong asor thurdun paksi nepdun cheksi police station an Pranab Das aphan hodai damkoklo. Penang an chingvai chingsaidet aphi OC Kulendra Nath atum Veronica Tissopi aphan apenan Samuel Ingti arideng hodai thulo. Aphi rong along mei padosi rong asar SGB VDP atum chedon sar pen otlangno Veronica Tissopi aphan rong chak chelo pusi cheparai ponlo. Achor Samuel Ingti ta rat pen lamrai chedondunsi chekroidunlo pusi birta longpon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Si nanglimen abang chethan-ikji ba? Nelimen ke Hongson Terang, neli rong asar. Dak nangli rong amen abang ke? Sarthe Terang lo. Tangte la nangli rong along lapuson kehingno ahuni dokoklo tangte laso aputhak nangli pisi puji? Laso aputhak ke nelitum la kadokave ta chingvai chingsai ponsi la non abang ke abatai ta dolo. La inut ta osopi aphan ke nelitum ke rong amen ke chakchelo. Chakchelo ke di? Chakchelo. Apinan amen ke koson ne? Samuel Kathar. Arloso amen abang ke? Rovinika Tissopi. Alangli pini government along ason asai keklem lapuson do ma? Asa akam si klem. Asa akam si klem ke di. Alangli lapuson nep ponlongche ke, alangli ongdung arni ta lason kehingno dak kachoklem lapuson nangli chinidun ma? Chini. La abatai batai lo, netum kangsai. Sitame kadokave ta nangsamdunri titi. Si non nanglitum reporter ta dolo jo, hala ilitum angleng. Lapen nelitum ke phorapet atum lo. Nelitum ha. kechok ketheng ta. Rong asar aphan ta Chokihola asor la. Alangli chikli, Veronica chikli, nelitum aphan nangchok tekanglo. Nelitum banghini aphan. Lasi non abang ke la, laso lo, arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke biponpelo pusi nang. Bipelo, lake. Oh. Ahok pen lo, lake. Ta, ta. Sabi lo. Lake neli mekar pen anta chedon sar. Ta. Te ten da nang lagi hem asor aphan ke nangli non chirim thulang ma chirimrelo? Mate nangli kopisi kemathalo? Neli abang ke kematha abang ke jo non mo pen ta pulo ke chiridunlang pu jalo ke la rong asar atum ma pu ente sep selo pu jalo he alam ke. Sitame neli sitame ke neli somar ta do, aja ta do, anke puta sa kang ke puta mane beng nathu ta mane si chenundet mati. Ke hai pe sitame neli ta menmen ke mane than mane hadi, chiri bup chi puta ne than dak lo tijo mane alam ke. Alam ke. Lasi non nangli kematha abang kopilo, rong isi alam si arjupo ma mate nangli hem asor mate nangli jongjong alam si nangli charjupo? Rong alam mate la rong gaonbura alam si arjupo ma mate koson? Aphu mukha ke neli hadi alam ke long alang ta mane nangchethanpo mane di neli thangta hadi nangchethan et thangta kehingno abang ke neliphan ke nangthan. Kali non abang ke nangli la rong asor alam si nangli arjupo na rong arat mate la rong gaonbura alam si nangli arjupo ma? Mali tangte nang kopi alam si arjupo, laso aputhak nangli ye dak. Chini alam thak. Ta rong non abang ke rong asor aphan alam si arju nangkokpo. La abang ke arju nangkokpo rong. Receive selo, puya labo. Receive selo. Cholo. Cholo. Tangte non akai ke sorkar pen sitame arlosomar atum aphan ke kanghon kangjinso dopik an. Lasi lason apor ahut abang si ilitum angjir la Veronica Tissopi alangli keklem kedam ot aphuthak nanglitum pen pisi puponji? Mesen pusi puji ma mate kosonsi puji, laso aphuthak nang. Ilitum ke ene aphong aphong ta alangli ke lasonsi keklem asonsi nelitum ke chinidunbomlo seta nelitum are akai ta nepdun thekthe, nepdunde, lapen ajat ta ingsaisi seta tuve ason abang ke alangli methang atum ahem pensi lahai report klanglo amatsi nelitum ke chokche pu theklonglo. Tema keheno dak akam along ke madu ta chedon thekthe, lasi so-arlo atum aphan ke kangthur pon ke lason ke heno dak akam ke cheplangple pu jalo, nelitum abang ke sakimi si klem ponte. Lasi la nanglitum la arlosomar ahin atum pen abang ke la hini aphan abang ke kosonlo, dak arong pavang long pachok ma mate pavang long? Nelitum ke rat kechedon ateng pute laphan ke accept thekthelo bon. Accept thekthelo ke di. Kedamtang tarik 5 aningve la Sarthe Terang arong arat ahut pen nangtum chingrumsi la Dolamara thana along damlo hedi, lasi hala dak kedam nangkok alamthe abang kopi koson pen ajatlo, laso apot abang nangli klardak pen than-ik tha. Oh, ahoklo. Dak nelitum Dolamara Sarthe Terang arong along ake-ong arni pen nelitum arong la Prodap Das pu dak thana aphrang vanglo. Si alanglitum labangso atusopi dak Samuel Kathar apiso pen latum akeheno akam kachoklem bom ahut amatsi dak thana report leroklo, amatsi alanglitum labangso Prodap Das aphan dak pen transfer juilo. Transfer jui aphi pen la non pining 2023 aningkan chukedamtang aningve alangli konat pen tong vanglo ne, amatsi dak Samuel Kathar ahem ludam choksi la apiso aphan hong phun chingki bom ahutsi alangli ri ot ponsi san pon o-odet amatsi anke hala apina abang ra chethekdun longloklo. Amatsi alang ta anke kachonghu kachonghu pu amat chin pen apu thengdun puli pula amatsi amat hala risomar no ta tibok tere do amatsi nepdun cheklo. Amatsi anke nepdun cheklo, penang an thenglo, areng solo. Amatsi hala thana asor abang kopuson aniyom ne akhobor si longlok amatsi alangtum ako nangchi-endundetlo. Lasi la Tissopi abang ke aphrang phrang pen ta lahai akam ke, keheno akam ke choklem dopik. Lapusi alanglitum aphan abangke nelitum dak Sarthe Terang ahin pen arong pen abangke nelitum ke alangtum aphan pen abangke nelitum ke dim klong ta chek chak thekthelo. Chak thekthelo. Chak thekthelo. Lasi nelitum mo pen rong asor inut banghini atum nangkethandun ateng abangke hala pinso pocket along tame pini eson kelong do pu lasi laso alam abang ko-an ahok, ko-an ahok he. O labangke ahoklo, nelitum thana pen vangdet aphi abang, hala achoi along cheklo, chabi hini longlo, lapen hala kepasekji aphan pu a-tablet nelitum long. Lasi non a-tablet neli lahenlo ho jo. La kali ne kalang ne lahenlo. Lahenlo. A-tablet abangke nelitum alanglitum alangli pocket alangli jacket along kelong a-tablet lo. Chabi. Chabi. Koson ingden te? Labangso asopi ke Veronica Tissopi pu. Kalang ke di, komat hem asor lo ne? Ene ke akam alangli ke, kene ASHA akam si klembom sitame ASHA akam keklem pu sitame alangli abangke, ASHA akam keklem pu pathelokpo, akeheno akam si klemponpo. Lalo. Lasi lason arloso aphan ke nanglitum ahin pen non abang kopilo kangsaipo ke? Nelitum alanglitum aphan kangsai kangtung ke lalo, lason akeheno abangpi abangke nelitum arong abangke dak ke accept thekthelo. Lapen chak thekthelo. West Karbi Anglong arlo Chekso Kramsa arong along Arkoi 5 arni Rongker karkli padopon. Lapen puthot niphai 6 arni kangsam apor Chekso Riso Nimso aterang pen patirpiponsi Rongker amalin ta padopon. Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung lapen Hongkram Sports Association amaiphu Borsing Teron atum chetongdunsi HSLC, HS, BA, MA asatlang ke-undun atum aphan karcho ta padopon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhor Bey report. Vothatlangso Higher Secondary School along Vothatlangso OC atum pen Drugs Awareness Program ajaimek kedengpon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso along sitame drugs ke-en abang kebatpik ajok Vothatlangso police atum cheroktok ajaimek kepadopon. Labangso ajaimek along mei kacharipon Dilip Kumar Malik lapen aluhi aman pen kechetongdun Pradip Kumar Malik, Doctor Louis Jyoti Das lapen KSA Ramsing Tokbi atum chetongdun pen mei ingsamjin pen pichunpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. কি অনুষ্ঠান পাতিলে? হয়, আজি আমি বিশেষকৈ আমাৰ হামৰেণ আৰক্ষী প্ৰশাসনে এই মানে ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে এটা সজাগতা অভিযান সভা পাতিবলৈ আমাক মানে নিৰ্দেশ দিছিলে। এই আমাৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আজি বৈঠালাংচু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী প্ৰেক্ষাগৃহতে অনুষ্ঠিত কৰা হ'ল। লগতে ওচৰত যিবিলাক স্কুল কলেজ আছে, তেওঁলোকৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী, লগতে তেখেতলোকৰ শিক্ষক, প্ৰিন্সিপাল সকলো, অন্যহাতে লোকেল VDP, স্থানীয় লোক, আপোনালোকৰ সাংবাদিক বন্ধুসকল সকলোৱে এই আজি সহযোগ কৰিছে। সভাখন বৰ ধুনীয়াকৈ হৈছে, বুজাই দিয়া হৈছে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক যে ড্ৰাগছে কিখিনি অপকাৰ কৰে আৰু পুলিচক কেনেকৈ সহায় কৰিব পাৰে, সেইবিলাক সকলোকে আমি আজি ধুনীয়াকৈ বিতংভাৱে মানে এই সভাতে সজাগতা মানে কৰা হৈছে। এনেকুৱা ধৰণৰ অনুষ্ঠান আপোনালোকে আগতে কৰিছিলে নেকি? আগতে কৰা হৈছিল, এই মই প্ৰথম আজি দুমাহ হৈছে ইয়াতে অহা, প্ৰথম এইখন প্ৰথম বৈঠালাংচু এলেকাত কৰিছোঁ। অন্যান্য জেগাতো কৰা হৈছে, কিন্তু প্ৰথম মই এইবাৰ প্ৰথম হৈছে বৈঠালাংচু। ৰাইজৰ সঁহাৰি কেনেকুৱা? মই বৰ ধুনীয়া সঁহাৰি পাইছোঁ, ভাল পাইছোঁ, আগলৈ পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। আৰু নেক্সট এখন মানে আমাৰ চেমছন কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰে কৈছে যে তেখেতৰ তাতো মানে এখন নেক্সট এখন সজাগতা সভা অনুষ্ঠিত কৰিব। আমাৰ মিডিয়া থ্ৰুদি আপুনি কিবা ক'ব নেকি? কি কয়? মিডিয়া থ্ৰুদি কিবা ক'ব নেকি আপুনি? মিডিয়া থ্ৰুদি আমি এটা মানে এইটো সকলোকে এটা এইটো বাৰ্তা প্ৰেৰণ কৰিবলৈ পঠিয়াইছোঁ যে এই সকলো ক্ষেত্ৰত বিশেষকৈ ড্ৰাগছ যিবিলাকে লুকুৱাই ৰাখে, যি কিবা খবৰ পালে ইমিডিয়েট আমাক পুলিচক খবৰ দিব, সেই অনুপাতে আমি মানে ড্ৰাগছবিলাকৰ বিৰুদ্ধে আমি অভিযান চলাবলৈ চেষ্টা কৰিম। শেহতীয়াকৈ দেখিব পোৱা গৈছে বৈঠালাংচুত বিশেষকৈ ড্ৰাগছৰ প্ৰভাৱ এটা পৰিছে। পৰিছে, পৰিছে। বৰ্তমান কেনেকুৱা স্থিতি? হয়, হয়, মই ইয়াতে ডেৰ মাহমানৰ আগতে তিনিজন ল'ৰাক ড্ৰাগছ সেৱন কৰি থকা অৱস্থাতেই পোৱা হৈছে, তেওঁলোকক জেললৈ পঠিওৱা হৈছে। অন্যহাতে আমি অপাৰেশ্যন এইবিলাক চলিয়ে আছে আৰু চলি থাকিব। কিবা ইনপুট আছে নেকি আৰু? ইনপুট এতিয়ালৈকে বৰ্তমানলৈকে নাই যদিও আমি চাই আছোঁ। Ilitum arong arong la anti drugs awareness program abangke bidam bomlo, aphrang pusitame lapen ilitum la-an sosi laso program abangke ilitum kachethan kachimum pon kacheroktok, drugs pen kachepehelo nangji abangke ilitum abangphutin pusitame labangso abangke responsibility dolo, kacheroktok kachepehelo lapen labangso drugs ilitum society pen kepavedet nangji abangke. Lalo lasi jasemet pini ladak chorolo ladak Baithalangso OC Bipul Kumar Gogoi sir aphan sitame. Lasi ilitum ahamphang along non kaphere memenei ilitum East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen entire Karbi Anglong ilitum Karbi Anglong atok anu pusitame ilitum labangso awareness abangke kebipon, la-an sose bipon pik-nang lang. Athema labangso drugs pen abangke chepahelo pik nangji. Lapen drugs pen pudamlo pulote drugs pen det ako ilitum along dolang la, ilitum ove lo charlibom ove kimi atum school going, college going osomar atum la raki hormu kechok pine gutkha, la pilo biri cigarette pen chenglok, lahai pen chenglok anpar ke pini arni drugs anta kecho lason theklonglo lapen drugs kecho pen pino kanahok apran kedam nang dopiklo. Lapen laso drugs jongsi lahai ove kimi atum jongsi nangcho pulote lake ilitum society mate ilitum hamphang ilitum akhei abangke pilo vir nangpavirkok isi abidi langno lake. Bang akhei kangtui atum lake abidi langno, lake ilitum akhei aphan nangpavirji aphan. Lasi lahai pen ilitum kacherok duntok nang pulote lason non lason awareness ilitum chethan chepare, cheroktok amei kepado. Lapen abangphutin pusitame labangso jitu responsibility abangke dengpon nangpo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, like bomtha Birta Live.